Doctora Annalisa Sangil, Sardas and Luz Medina and family, Teslaos and family, Carmelita Mileto Campo, Jonah Gilas, the Apostolado ng Panalangin, Lorna David and family, Cabalya and Ramoneda family, Ryan and Riza David and family, O'Neill and Shiara David and family. Thanksgiving and good health of Imelda, Clifford Ray, Crystal Rio Umali, Abelardo and Lourdes Silo. Guidance and protection of the Holy Spirit of Annie Rezon and family, Andrea David and family, Eusebio and Norma Parungaw and family, Alfredo Jr. and Amelia Julian and family. Good health of Clarita Duruelo, Maria Paz Miranda, Eduardo Gamboa, Mary Grace Garcia. Complete healing and speedy recovery of Remio Pangan, Elaine de la Cruz and family, Dr. Annalisa Osorio, Reynardo Ventura, Ayla Malit. For the special intentions of Sarina and Patricia Foronda, Lori Romel Rashid Medina, Socorro Garma and family, Rebecca Gomez, Eleanor Ventura, Jeffrey Bondok, Eduardo Gamboa, Choi and Yan Hizon, Ann Paulette S. Malang, William Russell Malang and family, Ronnie Malyari, Maita and Ruel Guevara, Vic and Tita Hinko, Edna Nacion, Carmelita Milet Ocampo. In honor of the feast day of the Most Sacred Heart of Jesus and Mother Perpetual Help, in remembrance of the faithful departed, recent death, Rita Enriquez Hinco, Honorato Bustos, Rafaela Calma, Jose Pericles Dairit, Mario Teodoro, Juanito and Romula Serrano, Liberato Levi Laus, Potenciana and Seferino Laus, Francisco and Juliana Abes, Richard Jules Medina, Sir Noel Medina, Agaton, Consolacion, Bartolome, Eloy Sr., Purita Medina, Virgilio Bartolome, Melencio Bartolome, Rodolfo Siriaco, Elpidio del Rosario, Amando Layag Sr., Estela Layag, Narciso Layag, Cristeta Lumbang, Merla Mangalos, Olga Mangalos, Marnie Castro, Lionel Gopez, Oliva Dizon, Rosario Silva, Eduardo Belmonte, Elizabeth and Flora Dulay, Santos Pascual, Remedios Garcia, Ella Gilas, Evelyn David, Normita Valencia, Cesar David, Manuel Ventura, 9 days of Angeline Vergara, and for all souls in purgatory offered by Tita Hinko.
King lagyunan ni pa ang poning anak, ang poning banal Espiritu, Amen. ing kapayapan, ing lugod, ating kasalpantayanan, ay pagkalubnan ng Diyos, sigpa, ating kinutamang Kristo mantabi kay kaingan. At kekan timurin. Mitipo ng timong pamilyana ng Diyos, kambena ng kapanaligan ni panigaputa mo, ing patawaran na katamo ni pa, uling mipnawiya king kamu ampon ganaka. Ikaw mituburan, ban pakayapan mula, ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang dinatang bamblangausan sumisiring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wanananig pa, ba na kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos sumaypaya, pakaluluan na katamo, at king pangpatawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sana, king biye alanganga. Amen. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, sa lubos mayupaya, ngayon gaganakan mila ring may kakaragulak kalam, ning lugod na kay kami ning anak mo. Pagalmusan na kay kaming magmasusi, king banal ng puso, ing pangaintuliran ming tanggap karing labis-labis ng kalam. Iriadon mi kay ko Diyos, king kapamilatan ng Kristo ang anak mo, ang mabiyempon maghari kambe mo, king kami atunganing banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ng propeta Ezekiel. Makanyan ing sasabyan ng Ginong Diyos, ako mismo ing magpastul karing kakungkawan, at eko pa bren mi pampan, karing kanakong panimanman. Nung makanano laring babanten ning pastul, ding sablang tupan na ning atyu busalda, kabang kaya bedala king pastulan, makanyan kula naman banten, ding kanakong tupa. Iligtas kula, nuka rin laman mi palpal, busal ning ulap at dalumdum. Tipunan kula, nuka rin pamanlugal lamitipon, at yuli kula king sarilang labwad. Pastulan kula o ilwal kulang karing labwad, anong nula at yu. Tipunan kula, ibat karing labwad a mangarayo, at yuli kula king sarilang labwad. Pastulan kula karing bundok ning Israel, karing batis, karing sablang lugal, pamamalenan daning tao, pakanan kula, karing kabundukan ning Israel. Karing kula, painawa king malwala sa pastulan, manipsiban la king malabong a pastulan, karing kabundukan ning Israel. Ako mismo ing maging pastul ding kakong tupa, at taryang kula king karelang pipaynawan. Ing Ginoo yakabud ing sasabi, penintunan ke ing mebating at ibalik ing malilili. Bidbiran ke ing mesugat at pasiknangan ke ing mangay na at ingatang kula ding mataba at masikan. Maging tunay kong pastul, karela. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakibat. Ing Ginoo yang pastul ko, nano pang kailangan ko. Ulitan tayo po. Ing Ginoo yang pastul ko, nano pa ing kailangan ko. Ing Ginoo yang pastul ko, nano pa ing kailangan ko. Karing pastulan na mes ng labong, karina ko bibili. Karin danum amakakasngo, karina ko tatayran. Karina ko pangasnawan, ing kaladwa ko. Ing Ginoo yang pastul ko, nano pang kailangan ko. Antabayana na ako karing daklat ning kabanalan, alang-alang king banal ng lagyo. Dumalan ko man karing libis sa mapanganib, ala kong pikakaruga na sagkul. King siping ko, ing pamarungmot tukod at tsula, ing babyesi kanan lub ka na ako. Ing Ginoo yang pastul ko, nano pang kailangan ko. Isasadya me ing lamesa king harapan ko, king mismo nga kakit ding kasalang ko. Lalanyan me king laro ing buntok ko, at maglapo yung kanakong saro. Ing Ginoo yang pastul ko, nano pang kailangan ko. At pawang kayapan mo ampon ganaka, ing tatakiki kako, king balangal do ning biyeko. Manoknangan ko king balening Ginoo, king mabang panahon, ang gaking alang kapupusan. Ing Ginoo yang pastul ko, nano pang kailangan ko. Pamamasang ibat, King Sulat ng San Pablo, King Kapulungan, Karin King Roma.
Ing Dios tigtog na ing kayang lugod, karing puso tamo, king kapamilatana ning banal na Espiritu, akalam nin Dios kay katamo. Uling inyang kasalukuyan tamong alang arapat na numan, para king sarili tamo. I Kristo, king panahon na tilduning Dios, meteya, para karing taong makasalanan. Emayan para king ninuman kaya katamo, ing paisubuya, king kamatayan, alang-alang mo, king meto nga taong mayap. Bistaman marahil, para king meto nga taong mayap, ating metong abisang paisubo, ang giyangpang king kamatayan. Dapot i Kristo, meteya para kay katamo, kanitang itamo makasalanan tapa, at itaya ing sarili ng kamasalan ng Diyos, kingya kaluguran na katamo. Nung ngeni, mi pabanalan tamo, king kapamilataning dayana, kasi lalong pilmi, ingya iligtas na katamo, king kamuaning Diyos. Inyang kasalanan katamo ning Diyos, misut takaya, king kapamilataning kamatayan ning kayang anak. Ngening makasut na katamo king Diyos, lalo tamong ayasahan miligtas, kapamilataning biyen ng Kristo. Dapot emo makanyan, aliwa pa yan. Mikakatmuan tamong tulaking Diyos, king kapamilataning ginutamong Yeso Kristo, ang eni makapalyari king itamo, kakaluguran na katamo ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapot parangalan ning Maya pabalita. Ako ing maya papastol, nga naning Ginoo, balo ko la, ring tupa ko. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasay bat king Maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keko o Ginoo. King panahon na ita, Jesus editane karing pariseo at eskriba, iting talimaga, numoy metong ke kayo at inyang dinala na tupa, at kawalan niyang metong kareti, nano ing kayang daptan. Lakwa na laring siya mapulot siyam king pastulan, makoya ban panintunane itang may bating, at itok nang anggangin ni yakit. At nungakit na ni king tula na pusana ne karing kayang pago, yuline at panyawsana la rin kayang kakaluguran at siping bali. Makisanmetong kayo king tula ko nga nakarela, uling ikit kayong tupa kong may bating. Sabihan ko kay kayo, makanyan mo naman may kamaragul apami tutula karin banwa. Inggil king meto nga makasalanan ang magbalik loob, migit karing siya mapulot siyam ay mangailangan pa magbalik loob. Ing mayap ng balita ni Ginoo. Kapurian keko o Kristo. Metong karing mayumong larawan na ning Ginoo, agagamita na king ebanghelyo,
At may gamit pa king lumang tipan, anti mo ing binasa tamo, king propeta Ezekiel, yapin ing dikil, karing tupa ampon pastul. Balo ke makapag-identify ko kaniting sabiana ning mumunang pamamasa ampon ning ebanghelyo kasi kanitang atyo ko seminaryo ating kong tupa. At muna may nakit kong upaketa king Moras de la Paz karin San Matias at sinali ko nga duang tupa. Kaya kabanda ding banwa merakala miras lang 80 deting tupa at durut la king seminaryo deting tupa. Potang abak lumuwala kitang karelang kural pangabengi may balik la kitang karelang kural kitang lele garay at lawen mula pot ating kulang. Pota ating menabu ing kulkul, lalo na detang bisero, at kay bat paintunan me. Anong minsan ating mapili, mabalo na ang gawan mo kaskasan meng laro, nga daday nga liwa, at kay bat pusanan me pin, at yabe me ketang imana. King mumunang pamamasa iba't king propeta Ezekiel, nga na ning Ginoo, ako mismo, pastulan ko la ding kanakong kawan. Nga no, taylan ko la king karelang pipagpainawan, panintunan ke itang may bating, ibalik ke itang may lili, bidbiran ke itang may sugat, pasignangan ke itang may na, ingatan kula petang mataba ampon masikan. Karing niya liwang klase da ding tupa. King Ebanghelyo nga na atin metong ataw nga na atin yang dinahala na tupa. At may bating yang metong dinalan kompletong numero. May bating yung metong kaya na sinabi nitang makibandi ating ko pa namang 99 nga na buren mo ni metong yamu ito. Pero itang dinalan kompleto hanggang alayo itang metong ing 99 100 nga na lakwa nila detang siyam apulot siyam paintunani itang may bating. Itang may bating. Lalarawan ni ning lugod na ning sagradong puso. Ing balang metong at metong kay katamo. Nga nang San Agustin. Ing Diyos nga na kalugurani ing balang metong at metong kay katamo. Balamo mo ikamo ing tao ketiking yato. Nabalamo mo ikamo. Makanya niya ka-importansya ing balang metong. Lakwan na lang na detang siyam mapulot siyam paintunani itang may bating. At kikatamong kaduang pamamasa, inyang may bating tamo, inyang may wala tamo, karing kikatamong kasalanan. Naming sabi na ning kaduang pamamasa, Kristo mismo, dinaune ing kayang sarili para kikatamo. Inyang may wala tamo. Siguro, ingamano, iyamo kabud may wala. Siguro, ingamano yapin, inyang migwala tamo. Migwala tamo, karing kikatamong kasalanan. Inyang binating tayo, ing sarili tamo, pinating taya, ing lugod na ning Diyos, aring Diyos, may tiya para kay katamo. Makanya ing lugod na ning Diyos,
may wala na ka. May wala na ka. Paintunan na ka pa ng Diyos. May paindatun hanggang nakayakit. Potang ikit may ingke kang tupa. May pamarugan. O ba't may walayo at may walayo. O mintaya king kulkul. Nune pusanan may. Kaulan may. At marahil uman may pa. Uling ikit may itang may bating. Ketang kekatamong kanta nandin, nano itang kekatang kinto. Heart of Jesus, make our hearts like unto thine, that we may holy be. Nga na, puso ng Jesus, gawan mula din kay kaming puso, kawangis na ning keka, ban kanita, maging banal kami. Gawan mula rin kay kaming puso, kawangis na rin keka. Ating metong ayas ke na nitiyapin, ing kalupa na ning ginu, paintunan la detang may wala. Paintunan la detang may bating. Paintunan la detang magwala. Paintunan la retang may kamali. At ibalik lang pasibayo king kawan. Detang linahot. Marahil linahot king kasalpantayanan, linahot king pisamban. Nga king paintunan la at ilapit. At potang deti tatakot la, ilapit la king ginu. Nga potang makanyan, nga ning kay katang dalit, maging banal tamo, kawangis na ning Diyos. Katang milabas sa banwa ating kungigit metong nga kartun, dikil kaniting sagradong puso. Ate kaya kalingwan nga scared ang heart, lapit lang sa Sacred Heart. Scared ang heart, lapit lang sa Sacred Heart. Itapin naman ang scared, pipalit mula mo retang letterang C ampon A. Maging sacred yun. Nga nawari, potang mitatakutan ka. Potang lalaut ka. Potang yung baling gawan mo. Potang yung puso mo makanyan niya. Lumapit ka mo, King Sacred Heart. Scared ang heart, lapit lang sa Sacred Heart. Tandaan niya po. Talakad tapo. Sasalpantaya ko, King Diyos, igpang mayupayang tutu, di na lang king banwat yato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ning banal na Espiritu, bibayit kan Santa Mariang Birhen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkot, tinipaya karing mete, king Katlungaldo, sinobliyang mebye, pepay tasya banwa, makaluklok wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, banmukum karing mabye, ampon me nga mate, sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen. pakamalan kapatid, manalangin tamo, king igpa, ning pakalulu, at king Diyos, ning sablang pamamatula, amibuklat para kay katamo, king puso ng Yesus, karingalanganggang pibandyanan ning lugod, nga tamong sumabi kaya, puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para king banalig pa, para ka ring obispo at ding sablang pastol ding kaladwa. Masigasiglasan ng magobra para king pagaryaning Diyos kaya king yato. Kambening maragula lugod at
at kabusalan apamagtagulaling ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablampari at para karing sabrang reliyoso, ikonsagrara sana ing kabilugan ng biek king sagradong puso ng Jesus, ing sentro ng dibinong lugod, ami katawang tao, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing kakatamong pamilya, banding sablarang galame, akwarang atalus, ing lugod ng Jesus, king balang metong karela, at mi biyebiyela king tunay lugod, at pamanintindi king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para kakatamong makatipon keti, king lugod ng Jesus, bata mong akamtan ing tetagan sumisi karing kakatamong kasalanan, at akit ing lugod, banggawang kapamayaran, para karing palpikasala, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan tamo, at yulino sana king kayarianang maligaya, ring kapatid tamong mayango na biye, ipagkalam na sana ing kapag nasanda rin pamisa, ipanalangin tamo king Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Aduan tamo po ngeni ing sarilitang kapagnasan. Oy, paming at ibanwa, sinugat miya ing puso ng Jesus sa kekang anak, dapat pagdala na kaming kapatawaran ampon grasya. Sopan mo kaming patutuking pasalamat ming lugod at gawan kapamayaran para karingke kaming dakalakasalanan, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
talakad tapo. Okay. Manalangin kay kapatid, bandi kay katamong daon, matanggapi harapanan ng Diyos, sigpang lubos mayupaya. Tanggapan saning ginuy ting daon karinggamat mo, hikapuri ampon ni kaligaya ning lagyuna, hikasaplalata mo at ning mabilog ng banal akapulungan. O ginulawan mo yung epasabing lugod ng puso ng anak mong pakamalan, alang-alang king lugodayan, dagapan mo laringayin mi, bilang kapamayaran, king pamikasalami, itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabiya ke kayo, At kekan timorin, itas yula ring pusuyo, makatas nala king ginu, pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat apon matulid. Tunepin karapat dapat apon matulit sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da kakapilan man ampon nukarin man o ikpa Diyos sa malugud ampon maganaka. Nganing birian mo king anak mong bugtong, kabang makabitin niya king krus, mitaglusan niya king tandus, ning meto nga sundalos. Ban kanita ing pusong yan, meulus alulanana ning dibinong kayapan mong lub, ibugnos na ing masika ng agus ning pakalulu, ampon grasya ke kami. At ban kanita ing pusong yan, akapilan man etinuk ng mikakaluko king lugud para ke kami, maging santungane ning kasngawan para karing malugud keya. At maging bakbabutlat yang pagsagdalana, daretang palpikas salang sisisi. Ulinita kang bering sablang kora ding angkel karin banwa, darlit kami king ligaya mo alang tuknang ngaming ang pupuri. Ikapining banaloy pa ating metolelangan matampanang ang pupurian, uling kapamilatan ng anak mo Yesu Kristo ang ginumi, at kingupayaning banal Espiritu, pagkalaman mong biyeng sabla, layon pabanalan mo. Alakang tuknang miditipon king banal kapulungan mo, ban kanita manibat kikaslag na ning aldo, ang gana king kayalbug na, ing dali sa daon miyang pangya, king kaligaya ning lagyo mo. Ulinita o ipanigapumi, palukub ang pon pabanal mula king Espiritu mo. Retingay na daralang pon darahon mikeka, ban magawalang katawan ang pondayana ning anak mo Yesu Kristong ginumi. Amen. Abilin ke kami, king pagmasusyan mila reting misteryo. At atandanan mi pakanitang beng mi pagtaksila niya, kinuaning tinapi, papasalamatan akat pinuri, piraso na yung tinapi dinwang naiti, karing disipulo ng anak. Kuanan niya iti kayo nga at mangan kayo kaniti, uling itiya ing katawan ko amidahon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat na aning apunan kinuaning kalis,
Pasibayo pe pasalamatan at pinuri din wang naiti karing disipulo ng kunan iti kayo nga at minum kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang panalanganggang tipan. Ami bubu para ke kayong pon para karing sablang tao, baan kanitan patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigagan na kayo kanako. Maulaya ing misteryo na ning kasalpantayanan. Inyang ining gaganakan mi o mapamakalulong ikpa, ing makaligtas ng pamaylas ampon kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasibang mebi at ing pamaylas na banwa, lain makasadyang salubong kikadwa ng panyatang. Daram niya ke kabilang kapasalamatan iting babye ampon banal na sakripisyo. Baligdan meng mipnong pakaluling ay ning banal na kapulungan mo't kilalanan meng midaon king biena, paulining sakripisyo ng kamatayan na birian mo kami sutkeka. Pagkala mo sana kaming pasignahan king katawan ng pondaya ng anak mo, imikapnuhan kami king banal ng Espiritu maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sana maging metong mong alanganggang daon keka, at papalirian na kami rakayanan king pimama ng ding banal mo. Muna kang bening na Birhen Maria, ing duning Diyos, kambi ng San Jose, ing esposo na, kambering naman mga apostol, lalo na isanudas sa Dewo, ting maligay mong martir, kambiyan ng San Fernando at sing sablang banal, pauning pamamilat ang daman, ali kaming mirinan kasaupan, alang patahan at king harapan mo. O ikpahit isa ng ahining pangasot mikeka, pasulunganing kapayapan ng pon kaligtasan ding sabla aking mabilugayato. Pasignangan mesa, naging kasalpantayanan, paluguding banal kapulungan mo, akasalukuyan maglakbe katiking yato, kambianing talasuyo mo, ileyo ing papami, ati Florentino ing obispo mi, ding sablang obispo, pari ang pondiakono, ding sablang susuyo king banal kapulungan mo, ading sablang taong pepayat bus mo king anak mo. O mapamakalulong ikpa, pakiramdaman ming panalangin iting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo, pakaluluan mo lamang atipundan ning sablang mong anak nula pa man makasaot. Ding kapatid ming miyango na biya ding sablang kaya kami matula, ampon may muna kaya tiking yato. Malugod mula sanang tangkapan king kairian mo. Anuno ka rin kami manaya magkamit lubos king ligaya mong langanga. Ikapamilatan ng Kristong ginumi king uli na pagkalub mo king yato ing sablang bagi mayo. King kapamilatan na kambi na pon kaya kagum ning banal Espiritu. Sablang parangal ang poligaya keko Diyos ikpang lubos may paya manggaman king alanganga. Ngayon manalain tamip nung kapanaligan ng palugod king pakaring amanong tiro na kay katamu ning Ginoo.
Ikabos mo kami king sablang marokay pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Baan ki kasopaning pakalulumi timawa kaming parati king pamanalipanan ning kasalanan, at mikabiyos kami ngalang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan pon pagsadyan ming panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi Yesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, amponing ligaya, manggaman king alanganga. O Diyos, ay Panginoong Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya kaya kayo. E mula sana babalik na ting kasalanan mi, nung pansinan ming kasalpantayanan ning banal na kapulungan mo. Lain meng pamayapan ng ponpisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikaw mabiyang pon magari, manggaman king alanganggal. Amen. Ing kapayapan ning ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaanti mo rin. Iyang pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Niyo yung kordero ng Diyos, niyo yung milalakok, yung kasalanan ng yatu, nuan la ring mayawus nga punaning kordero. Gino, matampang tanggap kaya ka, dapat yung kasmiyay nga mano mo, at kumayap na ako.
Let us all kneel for the act of consecration to the most sacred heart of Jesus. Act of consecration of the human race to the Sacred Heart of Jesus. Most sweet Jesus, Redeemer of the human race, look down upon us humbly prostrate before your altar. We are yours and yours, we wish to be, but to be more surely united with you. Behold, we freely consecrate ourselves today to your most sacred heart. Many indeed have never known you. Many, too, despising your precepts, have rejected you. Have mercy on them all, most merciful Jesus, and draw them to your sacred heart. Be King, O Lord, not only of the faithful who have never forsaken you, but also of the prodigal children who have abandoned you. Grant that they may quickly return to their father's house, lest they die of wretchedness and hunger. Be King of those who are deceived by erroneous opinions, or whom discord keeps aloof, and call them back to the harbor of truth and unity of faith, so that soon there may be one flock and one shepherd. Grant, O Lord, to your church assurance of freedom and immunity from harm. Give peace and order to all nations, and make the earth resound from pole to pole with one cry. Praise to the divine heart that wrought our salvation. To him be glory and honor forever. Amen. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. Manalangin tamo. O ginuiti sanang sakramento ng lugod mo, palablaban ang lalo'y lugod mi keka. Baan king payaguming alang likat king anak mo, apag-aralan mi ang kilalanan karing kaparaming tao, itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Maganap ya po ngeni, induction the rank officers of the Apostleship of Prayer. Loklok tapo. Reverend Father Rick Serrano, brothers and sisters in Christ, welcome to this sacred moment. Today we gather in the presence of God to welcome new members and officers into the Apostleship of Prayer, as well as the oath-taking ceremony of the newly elected officers, a spiritual family united in devotion to the Sacred Heart of Jesus and in daily prayer for the intentions of the Holy Father and the needs of the world. Let us begin with the sign of our faith. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us pray. Heavenly Father, you have called us to walk in the footsteps of Christ, your Son. You invite us to unite our hearts with his heart, burning with love for the world. As we welcome these new members of the Apostleship of Prayer, fill them with zeal, compassion, and deep spirit of intercession. May they be faithful in offering their day to you and in living the mission you entrust to them. We ask this through Christ our Lord. Amen. We present to you the following individuals who desire to be united with the Pope's Worldwide Prayer Network, offering themselves daily to the Lord and praying for church mission. May I call on Lisette Gonzalez. Please come forward. Leilani Rueda. Dear sisters in Christ, do you freely choose to join the spiritual family offering your daily prayers, works, joys, and sufferings in union with the Sacred Heart of Jesus for the intentions of the Holy Father, the good of the Church and the world? Sumagot na po. Today we gather as a community to formally recognize
and bless the newly elected officers of the Apostleship of Prayer. These officers have been called to serve in faith, lead by example, and bring the love of the Sacred Heart of Jesus into every corner of our community. As they take their oath today, may we offer them our support and prayers. May we call on the officers, newly elected officers. President Mirna Uliege. Vice President Fred Ibarra. Secretary Rosie Pangan. And Treasurer Lori Jimenez. Do you, as newly elected officers of the Apostleship of Prayer, solemnly promise to fulfill your duties and responsibilities with faith, integrity, and dedication? Do you promise to promote devotion to the Sacred Heart of Jesus and to be living examples of prayer, service, and compassion to others? Do you commit yourselves to be humble servants of God, working in unity and leading your fellow members in love and faith? Then, by the power vested in me, our spiritual director, and with the blessing of our Lord Jesus Christ, I now declare you as the newly installed officers of the Apostleship of Prayer. Congratulations, and may God guide you always. Let us now pray together the daily offering, the spiritual foundation of the Apostleship of Prayer. Let's recite, O Jesus, through the Immaculate Heart of Mary, I offer you my prayers, works, joys, and sufferings of the day for all the intentions of your Sacred Heart, in union with the holy sacrifice of the Mass throughout the world. In reparation for my sins, for the intentions of all my relatives and friends, and in particular, for the intentions of the Holy Father. Amen. Receive this sign of your commitment to the Apostleship of Prayer. Be faithful in prayer and generous in mission. May I request all old and new members to please stand up. Old and new members. Talakatapo. Inginuman tabi kay kayo. At kaya kanti mo rin. Benisyonan na kay lubos may payang Diyos, ang ikpa, ang poning anak, ang poning banal Espiritu. Amen. Kiti kakatang misa, may arine, umetamong iniging kapayapan, paligaya kay Diyos, karing biyatam. Salamat King Diyos. Kapabaluan po, bukas po atin pong misang alas 7:30 ning abak. Ngayon po, kaya rin na ning misa atin pong prosesyon. Makiabeta po, dakal pong salamat.